Tako je, Mima, čestitam na novoj vezi. Cvetaš, Uroš isto s tobom. Hvala, Mašo. Da, da. Mima, ozbiljno zaboravi ove gluposti... Zec, Jelena. Mima, ozbiljno zaboravi ove gluposti s Grujom. Treba ti zabavan tip sa osobnošću, trebala si se početi družiti sa Gastozom. Isto staro pitanje. Gale, sve ti voliju ti ništa da uradiš. Gale, pravi ti! Pozdrav svim gledalcima. Pa dobro, šta da odgovorim na ovo? Pa ne znam, ne znam da odgovoriš na pitanje. Pa mislim, pitanje. Mima, pitanje je jasno. Pa jasno, ali mislim... Našla je tog tipa, tako ko što su napisali, samo nije Gastos. Kraj priče. Nego si ti, ali ajde Mima da odgovorim. Kaži nešto, vrlo nečito s tobom u rajskom vrtu. Kako? Vrlo nečito ona s tobom u rajskom vrtu pričate, vas dvoje svašta što si Mima sad učutala. Pa ne znam. To ne znam kako je ovo pitanje vezano za Gastu, za on i ja, niti komuniciramo. Stvari imamo tako nešto, nemamo neku ni komunikaciju, ali okej je, gotivan mi je i to je to. Gastu, za otkud ti Mima? Ništa, evo, to što ste rekao, šta? Kako da ti kažem, gledalci najbolje znaju. S obzirom da su videli šta su uradili za 10 dana, možda sad mi digli celu, sad sam ja ono... Tiše! Uzvišeni, razumeš, više nisam, znaš, oni su sad popadali tu. Kako ti se čini raskid Mima i Gruja? Jako teško, iskreno, ja bi... Ne želim da zvučim agresivno, ali ja to ne bi tako tek lako prihvatio. Pogotovo da se ljubi posle 10 minuta, to mi je minus, red flag totalni. Ali ako njoj odgovara, ja ne mogu da kvarim njenu sreću, ja nisam ih ni venčao da bih sad tu, tako da meni je bitno su ljudi srećni. Ali ja tu... Šta prognoziraš? Samo da ne plačem. Mislim, ono, raskid s njim je prešalila za 10 minuta. Ne znam kako će sa njim. Po naravno da jesam. Ne znam kako će da plače za njim. Ne znam ja. Ne, nego kada je posle žurke legao u krevet s drugom devojkom, ja sam to pretvrstala u svojoj glavi, sve mi se ugasilo, kao što sam već rekla. Maš, ono da kažem nešto. Devojka, samo malo. Znači, ne bih prebacivalo to, nego je krevet s drugom devojkom. Znači, postoje simpatije, gledanje i sviđanje od prvog dana, rekli oboje. Kraj tačka. Kako ti to nisi primetio? Znači, šta god da se desilo, to bi došlo do toga. Rekli su da se od prvog dana gledaju, da se sviđaju jedno drugom od prvog dana. Ja mišljam da me uzimaju usta uopšte. To su totalne budalaštine. Prelagano. Kod je primjerno posao, ne nešto. To je tvoja greška, ti si u stvari bio svestan i, vrate, samo si očekivao to. Onda nemaš potrebu više ovako da zavaš. Ne, ne volim da mi se provlači da nešto se prebacuje na mene kad su izjavili oboje da od prvog dana se gledaju i sviđaju jedno drugo. Da, ne treba da platiš toliko, to sam ti onda rekao. Si već znao da te to čeka. Razumeš? Ne, samo kažem zato što se preokreće na mene. Znaš? Evo Mima hoće da kaže. Slažem se sa prvim delom pitanja, a sa drugim delom se ne slažem, jer trenutno provodim vreme sa nekim sa kim sam u vezi. Prvi deo je da zaboraviš gluposti sa Grujom. To se slažem. Završila sam sa tom pričom i to je to. I nema potrebe da provodim vreme sa Gastozom, jer imam momka s kojim provodim vreme. Prošlo ih je 3. Čekaj da se dana. Ajde Milicu slušamo! Pitanje je postavljeno na taj način što smatrao da je tvoj sadašnji partner dosadan, da se ponavlja sve vreme ovde, a da je Gastos zanimljiv, temperamentan, kreativan, ako je već htela Mimaš promenu, treba je da izabere nekoga ko je kreativno, ko je sve. Ja sam tako... Postavljam pitanje Gastosu svaku devojku. Ja iskreno pitanje ovaj drugi deo nisam razumela. Ozvaniči nekoliko veza. Međutim, on među ovim devojkama pronalazi prijateljice i drugarice i još nije spreman, zbog onoga što je čitavu ovu godinu preživao, da uđe u neku emotivnu... On ih sve gleda kao tranđe na taj... Samo na... A gledalac verovatno misli na njegovu kreativnost i šalj, a ne na njegovu dosadu i on se replicira non-stop. Bravo, Milice, stara garda, znaš. Hvala, Milice, Uroše, ajde, konačno ti sada. Ma Kjeva lupa gluposti, Gastože postavlja na pitanje za svaku devojku, povezivanje sa svakom devojkom ovde, što je meni okej, on je poznata ličnost, pokušavaju da ga pronađu u svakoj od ovih priča. Nisu ga još pronašli, što opet kažem, meni je to sasvim okej. Ali zato što vredi, zato što je kreativan, što nije dosadan. Ja mislim da je... Pa meni Uroš nije dosadan, nije on je meni. Možda sam tebi dosadan, koga briga... Ali ja te slušam. A da nisi ti ljubomorna, babo, a? Ješ, imate. Isto je ovo, mnogo mi bitije ovo za Mimu što sam trebao da kažem. Ja sam joj to i pričao. Znači, na ovakve stvari, ona ne treba priča lego si u krevet, vamo tamo. To između njih su ugasilo odavno. Ja prvi dan kad smo ušli, smo znali to i to se vidi. Šta ste znali prvi dan? Ja sam znao prvi dan da je tu ugašen između njih, da se to vidi. Ne, to se vidi, čoveče. To se vidi, čoveče, da njima nije dobro, da im je monotona veza, da im je monoton odnos. I to je nešto, ja s njom kad pričam... Ja s njom kad sam pričao, ona meni... Kao je Milena isto kao ti za Sanjina. Ne znam ko je Sanje, niti mi interesuje. Ja sve to pričam, ona je meni sve to potvrdila. I ne treba uopšte... I ne treba uopšte... I ne treba uopšte... Aj samo malo. I ne treba uopšte da daje odgovore. Vidi, možda je prekretnica to... Milena, Aneli, čekajte da odgovori. Možda je prekretnica bila da to ona nastavi dalje. On ne voli. A čekaj, je li tebi normalno ovo njeno hladno ponašanje? Nije normalno ništa, Maša, da se ovo... Nije normalno ništa u 10 dana se ovako izdešava. Normalno da nije normalno. Ti si sam rekao da ne znam šta te znaš. Ja ne znam, ali kažem, ali ja tako i pričam kako jeste. Tebi čo ništa novo. Milena, ajde tebe da čujem. Ajde. Pa šta da kažem? Da čuješ šta misliš o ovoj vezi novokomponovanoj. Daj, ovo je komediješka se ovo je. Kakav sad gašniš? Šta da kažem? Pa priča od prvog dana. Šta ima tu da se kaže, gledalci sve jasno vide. Mislim, vam pameti šta je bilo juče, šta se desilo sinoć. Mislim, čovjek ni srama, ni blama. Ona se šeta sa Jelenom Marinković, ovaj se šeta sa Grujom po dvorištu. Ovo je blam deceni. Blam vek. Ne, to je kad je Maša u tuzi. Samo to što ti pričaš. Pitanje je juče. Ali to je teško. Nije lako kad je teško. Evo gde bila. Pa to je pakao. Ja samo ne mogu da verujem da je ovim devojkama mozak. Ajde, da se neka zezne. Ali ovo je vam pamet. I ova će kanta isto za 10 dana dobiti šut u bulju. Idemo dalje. Ako uđe možda još neka, jer ostale deluju mi da nisu toliko... Ovo postane glavni zavod. Pa jeste u svom sam. Pa šta će Ivan mora da brani? Boji se Martina, druže. Pa ti skačeš na mene šta god ja komentarišem. Evo ti žena pa skači. Jelenu, Pirata, sve i braniš. Pa naravno. Ja komentarišem, ti meni dobacuješ za Sanjina. Čemu? Ne, to je između tebe i mene. Kakve veze imaš ti između tebe i mene? Ja komentarišem Uroša. A ti... Šta te boli kurac? Gledaj kome ti žena pušila, s kim se jebala, s kim si se ovde lizo i žvalavio. Zemudine, bre. Zemudine. Nadam se da ćeš ove godine da kupiš zube, bre. Ti si Zemunka sa otvorenim očima spavaš i dalje. To je zato što si na oprezu. Da te podsjetim, taj Sanjin ti je držao nogu. Terzi si stavila nogu preko vrata, a Samir te je mazio do pičnjaka. Tako da nemoj ti da mi pričaš, molim te, o moralnim vrednostima. Pijani. Ajde bre, sevaj bre, kanto bre, drešu. Vidi, ja sam uradila kapke, da. Ti si uradila kapke, spavaš otvorenih očiju, jer se plašiš da ti zec ne polije krevet. Što ti nisi uradio zube? A jebi da nisi mi ti završila, pa ti si mi obećala. Pa ti si mi obećala, pa ti si mi obećala vilicu novu, se sećaš? Ne, ja sam ti obećala zube na rate, ali ti to nisi prihvatio. Zato što si bila u rupici mjesec i po dana. Zato što si bila u rupici. 15 dana se nije bilo na kuću. Moja adresa je opšte poznata. Niste je pomijeli. Pa to sam gurao, to mi je fetiš levom rukom, pošto mi je desna dosadila. Čak sam i rekao kome. Čak sam i rekao kome. Tako da bolje priznaj da smo se vidjeli. Pa a jel te, što, aj ispričaj nešto novo. A šta si se nalaktila, pa neću. Pa evo, gledam te, toliko si mi šarmantna. Počeo da trenira. Ma, otkri sve, molim. 10 meseci, kad se stešem još, pa napravim pločice. Gde si pošao, debilko, ti si mogu brano. Jelena popuca na vrata. Mašo, meni si svaka vrata. Nije ni nelogično što si karta, što te napolju jebu, što te biju, što te stavljaju u korita. Ti preko dana od kapaka žmuriš, a noću kad ih stvarno zatvoriš, onda ti se oči otvore. Okej, a što brineš o mojim kapcima? Što ti brineš o mojim zubima? Druže, nerealno je da nemaš zube. Nerealno da nemaš zube. ideš na Frankensteina, druže. A što ti brdeš za moju ženu? Eno ti ga tvoj Frankenstein tamo. Evo ti ga ovaj što ti jebo ženu. Evo ga tvoj Frankenstein. Imaš 3 komada napolju. Ja provereno znam da ti se ne teže, baš onda kad smo se vidjeli. Pa zato je radio prst. Dobra, tvoj mami ustaje. Ivane, pitanje za tebe, Ivane. Da li ti se zaista sviđa Aleksandar Nikolić i da li možemo očekivati da je osvojiš? E, ovo sam čekao, konačno da mi se postavi pravo pitanje. Konačno, da. Slobodno, ovde sam fokusiran maksimalno. Da, sviđa mi se Aleksandar Nikolić od prvog dana, bukvalno od kada sam ušli. Je li to do imena? Šta? Je li to do imena i prezimena? Kone sezone kad su te povezivali da ti se sviđa prošla Aleksandar Nikolić. A ne, ta mi se stvarno nije sviđala. Daj bre, baba, ti si nebitan. Ko će te? Mašo, samo da kažem. Stani, baba, bez ljubomore. Sviđa mi se Aleksandar Nikolić. Čekao sam određeni moment da je iskomentarišen. Čak sam i čekao i čekam, jedva čekam ovo da mi muškarci savršenu devojku napravimo. Ima par stvari koje mi se stvarno dopadaju kod nje. Ništa ne radim na silu, niti je uhodim, niti joj prilazim, niti kao neki muškarci po svaku cenu želim da uđem u vezu. Neki su se pronašli. Jedina devojka koja mi se zapravo sviđa od prvog dana jeste Aleksandar Nikolić. Kratko i jasno. A jel si primetio neku povratnu reakciju od nje? Nisam primetio ništa, nisam ni dozvolio pristup. Možda mi se svidjela te prve 2 svađice, ali ja sam tu stao zato što ne želim da izazovem nešto loše u njoj, već da pustim onako da idem sve koje. Aleksandra, ajde tebe da čujemo. Ne mogu da veći šta se dešava. Ona je tušilja na tvojim brakovima, jedna čeka da je zagrliš. Da bude treća. Treća sreća. Koliko je mali ljubomora. Onima si mi ko Hugh Hefner, inače ovde, ona pada na to, vidi. Kako je ljubomoran mali. Očekujte da će sada priđe Aleksandra. I ako grli Ketić, isto da ima neku ženu koju grli, da ima neku fotku na polju, kao grli me, kao Keti, molim te. Ajde, čujemo Aleksandra, čujemo Euroviziju, ljubavi. Pa ne znam, on je meni rekao još kad sam ušla, mi smo se posvađali. Pa čekaj, kaže da nije. Stani bre, majmune ljubomorni bre. Da, mi smo se kladili smo se, on se kladio sa mnom. Miljana je presekla da će on mene smuvati do kraja realiteta. Toliko o tome da nije napada, ljudi. A stani bre, majmune. Čekaj, ovaj majmun se kladio sa ribom. Kladio! A Miljana, što bi na teže sekla. Ej, ja sam se kladio, meni je to sutra. Ovaj čovek zove na čaj ženu. Ko još zove na čaj? Ne zna kako da priđe devojci, zove devojku na kamilicu. Zamisli, čovjek ne zna priđe devojci, zove je na kamilicu. I to je jedna kesica. Znaćeš ti da smuvaš. I ti nisi naporan. Ja naporan na Aleksandra. Aleksandra, pozdravi familiju. Ja naporan na Aleksandra. Ne. Ajde, čekaj, ajde ispričaj nam je to su vašeg odnosa. Ma ništa mi su posvađali 2 puta. Primetila sam ja da je njemu to... Prvo su se svađali. I kao to bila svađa, međutim ja sam primetila da je njemu to simpatično. Ako ne grešim. Kao da ti voliš žene s kojima se svađaš ili šta? Ne, to mi je bilo onako, nisam to namerno radio, nego mi je bilo onako simpatično, jer obično znaš, ti me znaš, a i gledalci, kad me tako neko iznervira, ja onda idem do kraja. Međutim, ovo mi je baš bilo simpatično. Da, ali nije išao do kraja i tako udelio mi par lepih komplimenata, ono da sam rekao sam dobra duša i tako, ali ništa sad je on mene smarao. A kakav je on tebi? Kako se on tebi čini? Jadan. A ne gledam ja na njega tim očima. A čekaj, tako? Ispušio ga imat! Ja još nisam, ali ti jesi. A čekaj, ta opklada njegova, to jadan potez. Da se on kladi da će te smuvati do kraja. Pa tad jeste bio, da. Više šala, naravno da nisam. Ozbiljno mišlja da se kladimo. Taj što hoće da je smuva. Pa to se tako ne radi šmekeru jedan. Pa dobro, šta ako imam? Druže, celulit imaju i devojke 20 godina. Ja sam majka, imam 26 godina. Izgledam bolje od mlađih devojaka. Tako je, bravo. Ne volim ja da se... Ja se ne volim da se ističem. Dođi kod časove, kod gasa, preko tebe 3 časa gratis. Šta da kažem još? Ništa bre, Aleksandar, Gasto se, šta ti kažeš? Gasto se u niskom startu već 2 sata cupka nogom. Ne gazi mi na... Čekaj, ja ću malo da grlim Keti. Ja nemam šta da kažem, ja sam svoje rekao. Aleksandra nije neka tamo Balavica, a on je dečko ovde Hugh Hefner realitija. Tako da... S njim ogledalo ima problem da progovorim. Kao neka lepa devojka poput Aleksandre. Hvala od Jakne. Malo tišemo. Ja sticajem okolnosti, poznavao sam njenu veću ljubav života, ja poznao, to je bio moj, ajde da kažem, druga ljubav, tako da nigde ovde niko izbliza nema to što... Kako ne, gledaj ga, naša dika, evo naše dike, naše Ivana. Otprilike niste vi, ovde nema te glave. Znači Ivan ga izvušio, u principu. Doslovno rečeno. A ono kako ja znam njenog bivšeg, ovde toga ne. Znao mi je, Mićo, onda mi je to još veći izazov. Ivke ga ispušio. Ništa nisam rekao, svaki da sam rekao. Ivke ga ispušio. Pitanje za Jelenu.